Sa kamauotan na matabangan ng Bicolano employers na mapadali ang paghahanap nin mga kwalipikadong empleyado, siring man na mapadali ang paghahanap nin trabaho kan job seekers, piglansar kasuudma sa syudad nin Legazpi ang Boss Job online career hiring platform. Sigun kay Feby Joy Liosala Luneza, ang Platform Growth Director, asin kay Ray Arcangel, ang Marketing Director kan Boss Job, taong 2018 kan puunan ini sa Singapore asin ngunyan piglansar sa Bicol. Ngunya na taon, mas pinakusog asin pinahiwas padaanin daan mga kakayanan kan sa indang platform. Sa tabang na kan artificial intelligence na syertong mahatod nin mas maray na serbisyo sa publiko. So yung pinaka-objective po ng Boss Job dito sa Bicol Expansion is tulungan po yung ating mga business owners na makapaghanap ng right talent locally, and of course naman to provide opportunities naman po sa ating mga job seekers dito. So yun po yung pinaka-main objective natin. And also another is yung partnership po natin with the local government units and then government entities like DOLE and then PESO. So kasama rin po siya sa mga objectives natin. And of course partnership with different schools and universities. With Boss Job, we hope that we will be able to help you also in terms of getting jobs. Of course, we want you to communicate directly between the boss and the job seekers through our direct chat feature to make everything easier, especially for employment. Suportado man ini kan Department of Labor and Employment Bicol. Sigun kay Joseph Ayala, ang Job Start Coordinator kan ahensya, dakulang tabang ng gadan platform, urug pang 48,945 na job seekers ang naitala ninda sa bilog na rehiyon kanakaaging bulan. Actually, nagpapasalamat kami sa ating Boss Job Philippines for having this kind of event. Siyempre, na-share namin yung ating pong employment status dito sa Bicol region, which I discussed kanina dito sa ating event. But at the same time, ang role kasi, number one role dito ni DOLE pagdating po sa sa Boss Job is of course to provide them with the data as to the employment rate, unemployment rate para ma-match din natin yung kailangan po nating labor force dito po sa Bicol region. So yun yung pinaka-role talaga ni DOLE dito po sa ating event nito ng Boss Job Philippines. Matabang mandaa ang influencer na bistadong parody king kan Bicol na si Lawrence Marinas na may 1 million followers sa Facebook as in 3 million followers sa TikTok na mapromoter ang nasabing platform. Alam naman natin na si Boss Job ay maraming partners na companies and maraming companies na naghahanap ng mga talents, influencers. So yun, pwedeng si Boss Job ang gumawa ng paraan para mag-connect yung mga companies and influencers. Katakod ka ini? Plano man kan Boss Job na magmukna nin career sites sa rehiyon na ibubugtak sa manlain-lain na LGU sa tabang kan Public Employment Service Office o PESO nga ni mas makapagatod din tabang. Okay, so we're inviting everyone to join us on September 24. That's gonna be the first ever Albay HR Summit. This is for free and in partnership with JCI Philippines, JCI Legazpi. And then we are actually inviting Jonathan Yabot as our speaker for that summit. So yun, we are inviting all HR professionals to attend this free event in Albay. Sa ngunyan, may 2,000 na aktibong aplikante ang Boss Job hali sa probinsya kan Sorsogon, Albay, asin Camarines Sur. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.